บัดกรุบชิบิบสู่ដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនៅវេលានេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលដោះស្រាយសុខភាពបាទតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃទូទៅមិនថាផ្នែកណាផ្នែកណាទេហើយក្រុមហ៊ុន EBC យើងមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពជាង20ឆ្នាំហើយ và chỉ cầm hôn để biến chấm nét đằng cục quan chỉ cầm hôn để biến phần lớn tập hợp cục quan và bây chấm nét này cứ sầm khăn đó bằng bằng bốn bốn và bắt bị sáu chấm nét đằng phần lớn tập hợp và mình ai ắt mùi na bàn thì và cứ sầm khăn đó và sau này dừng qua chấm nét na mũi có chỉ bằng nhà trâu sầm đẹp cả đỏ sài sốc đẹp này được chưa nét cầm hôn đi bị suy yếu dừng biến tiếng bay và biến tiếng bắt bị sáu biến tiếng chấm nét đằng đó cứ cục quan មានទាំងផលិតផលនិងគ្រប់គ្រាន់ក្រុមហ៊ុន ABC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ 250 ម៉ែត្របាទមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈហ្នឹងគឺយើងហៅថាពេទ្យលោកសង្ឃពីដើមណាឥឡូវយើងហៅពេទ្យព្រះកុសុមៈបាទបើសិនបងប្អូនត្រូវការហើយចង់រកទីតាំងនោះអាចតាក់ទងមកលេខទូរស័ព្ទ 3 98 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
ាស់សម្រាប់អ្នកដែលមានជំងឺរ៉ាំរ៉ៃឬក៏អ្នកមិនទាន់ឈឺហើយក៏មិនចង់កើតជំងឺបាទទៅត្រូវការចំណេះដឹងខ្លាំងដូច្នេះក្រុមហ៊ុនត្រូវការផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដូច្នេះបងបងប្អូនបងប្អូនចង់បានចំណេះដឹងសូមអញ្ជើញចូលមើល YouTube YouTube យើងមានឈ្មោះហៅថា EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពណាអញ្ចឹង EBC ពន្លឺសុខភាពនេះជា Channel YouTube របស់ក្រុមហ៊ុន EBC ដែលផ្ដល់ចំណេះដឹងផ្នែកខាងសុខភាពហើយ Facebook នោះយើងមាន2មួយគឺឈ្មោះប៉ាងលីហើមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងយឿនpage នោះគឺមាន3បាទ page 1គឺ EBC ពលិសុខភាពដែរឈ្មោះដូច YouTube ហើយ page ទី2គឺឈ្មោះប៉ាងលីហើហើយ page ទី3ប៉ាងលីហើ EBC សល់តាំងណានៅក្នុងនឹងមានអស់ហើយបងបងប្អូនឃើញហើយហើយទូរស័ព្ទ3ប្រព័ន្ធបាទអញ្ចឹងអាចតំណាក់តំឡងមកតាម page ក៏បានតាមទូរស័ព្ទក៏បានបាទតាម Facebook ក៏បានបាទអាចជួយតំណាក់តំឡងបើសិនបងបងប្អូនត្រូវការបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទនឹងបន្តជាមួយនឹងប្រធានបទបាទប្រធានបទហ្នឹងគឺថាពន្យល់បកស្រាយពីមុខងារឬទួលនីតិរបស់សារជាតិបំពន់នេះមួយនេះមួយបាទប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅដល់ភាគបន្តបាទភាគបន្តនៃសារជាតិបំពន់ហ្នឹងគឺថាខ្ញុំបាទក៏ធ្វើការផ្ដល់ជាគំនិតគួរពិចារណាសម្រាប់សុខភាពបាទគឺសុខភាពល្អទៅបានអាស្រ័យទៅលើកម្រិតយល់ដឹងផ្នែកសុខភាពរបស់លោកអ្នកបាទសុខភាពល្អទៅបានអាស្រ័យទៅលើកម្រិតយល់ដឹងផ្នែកសុខភាពរបស់លោកអ្នកបាទមានន័យថាយល់ដឹងបានច្រើនសុខភាពកាន់តែល្អបើយល់ដឹងតិចសុខភាពល្អតិចចឹងទៅបាទហើយបើសិនអត់យល់ដឹងដល់ហ្មងអានឹងដឹងកើតជំងឺអត់ឈប់ហើយណាបាទអញ្ចឹងគឺសំខាន់ណាស់ចំណេះដឹងដូច្នេះបងបងប្អូនប្អូនត្រូវការចំណេះដឹងត្រូវការស្វែងយល់សូមអញ្ជើញមើល YouTube ណាបាទហើយថ្ងៃនេះក៏បន្តជាមួយនឹងប្រធានបទគឺចូលដល់ភាគទី5បាទភាគទី5ហើយហើយបងបងប្អូនត្រូវការចង់ចេះចង់ដឹងហ្នឹងគឺថាចូលមើល YouTube ទៅខ្ញុំបាទក៏ធ្វើអត្ថាធិប្បាយពន្យល់នៅមុខងារសារជាតិបំពន់នីមួយនីមួយហ្នឹងគឺថាមានភាគទី1ទី2ទី3ទី4បាទឥឡូវនេះចូលភាគទី5ហើយអញ្ចឹងមិនអោយខាតពេលទេខ្ញុំបាទសូមបន្តយកតែម្ដងណានៅមុខងារសារជាតិបំពន់នីមួយនីមួយទៅដល់ភាគទី5ហ្នឹងគឺវីតាមីនបាទនៅវីតាមីនឡើយទេបងបងប្អូនណា
hay vitamin ngày muốn nó cứ chôl đó vitamin H ba lấy chôl từ đó vitamin muối tiết tại mà đong vitamin muối tiết đó cứ vitamin K nãy giờ hào vitamin K vì sao ông lấy dân trần hào tao vì sao mà răng vitamin K chẳng có bằng bằng bốn bốn thiết bất nó không xa để chết bầm bòn bỏ dương mùi mùi đấy cứ thảo về miền và về miền tu này tí chuối sốc cập hiếp bỏ dương nó đòi, đòi xoay bỏ vọt đây và chỉ tu tư đòi xoay bỏ vọt tộc tám thò mà chết nó còn tay ở quay đây xong khán dương sắc xa ở vì dùl khá và cả này dương ở dùl tế chuồn cả dương ai đừng khoa khát hơi mình đăng thầm mù là hết ná để nó mà dương cao chìm ngữ nữa nè dân chết ta rô mù là hết nè chúng ta mù là hết để dân rô nó có ạ trâu cái khóc rứ có bê khá với mình đăng vì mù là hết ấy nè cả ta này hát kiểu bạn lướt vì mục nghĩa xa để chết bóng bón nè nì mùi thì mùi ở bóng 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 bàn chế riêng bà à lấy chô ta đó vitamin tì đọc bầm bay nè vitamin chả nè tạm bật miền lòng khá của bà vitamin tì đọc bầm bay nè giờ hát đọc vitamin K bà vitamin K chui chùm rung bằng cán rồi bua ở chạp chia sạch bởi đầu chui cái nồng cá thua ở chiếm có một rồi bua vì chui cắt bằng thói chòm sạch bấy nâng bằng cán cá chua chua sạch bấy để khôi khát để thua với khai chiều chỉ thiết xóm đó chạm bạch sầm rắp một nụ tiền lái để tớp chênh bị cao về cắt rứ có tớp miền rồi bua sạch nạm cái đấy bà vitamin K tam bất bằng dấu chá bằng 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 vitamin K nó bạn ấy thao về miền tu tí thở chiêm cọ chiêm dưỡng bà càng là vì ọt cọ tế nấu bê là dưỡng rục bu hết á vì thở hô cho bay bà hô cho bay đặt có hô chốt à nâng ai nâng cổ thân ạ vì vô càng là hô chốt vì ọt chiêm đấy được chứ này cả ta để thua chiêm dưỡng cọ nó cứ là sầm khán thiệt xăm sầm khán nó mau bị miễn vitamin K này ai nhé bà chẳng bong bong bột bốn thử tại thử mách ở bàn vitamin K nó ngồi cực cron ấy vitamin K nó cứ tao viên nơi nào viên nó không là hà bao dương để dương để tua tiến nó tạm bất nó miền bộ hà bài lạc cả nạ rục cả chiết play chư nó bộ trầy sạch ấy chả đàm lạc nó cứ ta sở bố bàn đất bê khác dương về để tua bàn mình cực tê đòi ra cả ta hộp chọc bỏ dương năng hay đối chứ này hãy bàn dương ai nâng ai đừng khoa ba đừng khoa xa để chết vitamin protein rải nè đối với cái cá miên rụng bùa nam sinh sinh cá chấm ngư sinh sinh nhá đối với chiêm hô mình chụp ấy cho đam lạ nó cứ tệ toàn khoa vitamin K đằng đó và ấy vitamin K nó cứ với chui ở chắp chia tiệt cá na và cá na dùng miên vitamin K cực cron cái đấy nên chắc bằng bằng bộ bộ đạp tới tu này ti là bằng vitamin K nó cứ thằng vitamin phải giàu phần nào bà vitamin K chui chùm rung bằng cá rộp bua ở chạp chia sạch bài đầu chui khi nông cá thua chiếm có mục rộp bua nó vía chui cắt bằng thói cá chùm sạch bài nâng bằng cá ấn cá chùm sạch bài để khối khát để thua vía khai cho tiết thiết xóm đòi chăm bách xâm rạc mà nút tiền lái để tớ bị cao việc cắt thế nế để tớ chênh bị cao việc cắt rất là tớ miền rộp bùa sạch nàm chẳng bằng cái ao dưỡng phá bộ bộ vitamin K tràn và tớ vitamin đây là dưỡng chăm bách tớ cá nó bùa à ha bà phụ ở hà nó cứ chạm bắt chứ đôi nó còn spirulina maca ấy bằng bằng một bữa nó hà sọt đấy nè hà sọt đấy chứ nhưng chạm bắt tàu cá prapra phụ vitamin K nó gọi bàn chả cá khoa vitamin K nâng nôm ở miền cá hồ chia mình chúc về miền bộ nam ăn miền cá lụt lọt sáu cá chìm ngư bốc ăn nâng bảy hà bể đồ cái đấy bà cá chìm ngư bốc ăn bảy hà bể đồ đấy cả lụt lọt sau đấy cái chân lụt lọt sau ấy nó là sao về khoa vitamin K năng ấy hay là buồn nó cứ hồ nó hồ chiêm mình chốt bạch bằng chiếm bạch bằng calcium ạ chẳng thua ao miền bảy hà tật đỏ bể đôn bảy hà tật đỏ chân cái đấy là nó càng cả nó dương khoa vitamin K đấy chẳng hay bằng bộ trọng bàn vitamin K nó cứ thành độc nóng spirulina maca nó đòi xoay bộ vọt đó và chẳng đi cứ chiều vitamin muối tiết nào đọc vitamin K và vô đăng pì vitamin muối tiết nó xa để chết bầm pon muối tiết chỉ lẽ cả nã vitamin đá kể hào thà rutin và rutin bọn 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 score rutin nó lọp lư số còn lòng màu nó rutin nó cứ miên phải giàu ít xem đẹp sọc hiệp và xa để chết rutin
chia sẻ chết miền nông không rút cái chết mùi chùm nuốn đầy miền phải giàu xâm rạp sốc của phim chỉ chẳng đồ chìa và chuối vitamin C thua cả bà lọ và rutin nâng chẳng và chuối ở vitamin C nó thua cả bà lọ rutin nâng đó và xâm khán là nâng cứ vitamin C bà sân là không cả này về ọt miền rutin thế vì thua cả bàn đấy mình ọt đấy bà còn là vì mình bàn lọ mình bàn phải sức phim mà rồi phía rồi tại bà miền xong rutin tao chứa muối à vitamin C nó càng là bà cài đối chứ này hãy bán nấu nông ca phần lật vitamin C nó cái chân chóp cho mùi rutin tao chứa muối đó à nâng rút bổng bốn đó nó còn lực hỏi bóng bóng bốn bàn vô bà mỗi tiết cứ bùng rừng phiếp svat nây trình trang sẽ xài chiếm vậy nế bà rutin nó xung khăn chẳng với chúi ở xài chiếm svat bà hình trang xài chiếm svat cả nào với svat với nghệ đạch vì ọt phôi đó bà vì ọt đạch ọt phôi và cả nào với nghệ đạch nghệ phôi à nâng thê chiếm mình chẳng sai chiêm để nghe phôi một phần khu vào chẳng hãy bạn dừng miền routine ấy cứ phải giàu nhá bằng bằng bộ đốn và vì ở nghe phôi nghe suất đó đó và chẳng đang tu để ti routine miền phải giàu xem rap pa nhà hát bóng sẽ sai chiêm và tẹt tông đang chụp ngư cái hào tập bóng sẽ sai chiêm á cái hào tập varicose vein vein varicose vein varicose vein nó cứ tha bong sẽ say chiêm chẳng say chiêm dương bong đời sải đời sải thì chiêm bọc từ ở sườn ruột chẳng say chiêm dương ai ruốn nè hay là say chiêm nó về mình miền sọc phèp là o phong đôi chân này càng là pra routine nó say chiêm miền sọc phèp là o chẳng về về nghe được bật bong tụi mình và miền pra giáo chờ sầm rắp rư đồ bạt routine nó gọi chẳng đá và rư đồ bạt nó gọi trấu cà pia chùm ngư stroke nó cà phê chùm ngư stroke chùm ngư đạch dây chìm của các bà lắm và chui cắt bằng thôi anh thì bôi là cọc bị cà phê bao chùm ngư mà hà rít routine và giàu chẳng á bằng bằng bột bốn và chùm ngư mà hà rít bà này thay kia trâu cà prà chạc kì mi bánh cam bè smay ấy chá ơn tại bà dưỡng bàn prà routine tao chùm muối á rùm chùm muối vitamin C đang là ó ná và chui cà phê nếu ắt thì bôi là cọ vì vì cà phê bao chỉ người mà hari nhận thò mà đá cà na chặt thì bị bánh cà mà mấy về thứ tục ai hãy về miền paul pa pa paul đối với cái cầu sĩ cà nó cứ thao về bỏ bạ nâng recover bỏ bạ nâng rùa lần quanh khắc la rồi còn dứt dao không cà rùa là cầu sĩ cà xem xế nhất đó nhưng chẳng hay bây giờ bạn prano phụ rutin nâng phong vitamin C phong đã xài được chết một pon xem xế nhất cứ thật cứ về nghe ấy và về vừa ôi riêng cai nó thua ôi cao ca nó cứ nghe ấy lọc một quýnh bàn lọ này chẳng hãy bàn bong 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 bốn trời tập ra nó chậm bà chắc trời ra hay nó không spirulina mà ca nó miền ai còn nó miền tinh rutin nó có miền vitamin C nó có miền nó phù hợp nó với chiếc bằng đông này xa để chiếc bằng bòn sẵn khăn à và chẳng nâng xa để chiếc rutin nó bong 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 bốn chậm bà chắc trời ra ba mũi tiết để xa để chiết vitamin mũi tiết cái hào colin ba vitamin nó chỉ mua colin ba colin nó chia vào phần vitamin mũi đá xa để chiết mũi cái chặt chôn từ con ong vitamin ba xa để chiết colin chia xa để chiết sầm khăn mũi để chui thâm đường cuộc báo ở đá bàn lò cá bồng pon chia mũi xa để chiết colin ai chui cắt bằng thôi khăn rùm thả lớn nâng chui xùm rùa cho là nà rồi bỏ cầu sẽ ca và chẳng nâng chui nó chui cắt bằng thôi khăn rùm thả lớn khô lên nâng hãy xùm rùa đó cho là nà bỏ cầu sẽ ca nó cầu sẽ ca khăn của các bá là bọn sẽ xảy bởi sạt nó trâu ca xa để chết bởi phết ní chỉ chạm bạch đầm bấy bằng cao ca tròn chấm xùm rùa phá lờ rõm cực rộng sạch đống nâng múc nghe sợi xe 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 tiệt bà chẳng đi chìa xa là chết khô linh bọn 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 ai nâng dù là bà ná thà xa là chết khô linh nâng chìa xa là chết xâm khăn mũi đầy chùi thơm nâng khu các bá là ôi đá bàn là ồ ca bầm bòn chìa mũi xa là chết khô linh ai chùi cắt bằng thôi khăn rùm thơm nâng xùm rùa đó cho ná rồi bọc cầu sẽ cả khăn khu các bạn đang phổ phòng sài bà sát trâu ca xa là chết bà phết đi chỉ chạm bạch đầm bệnh bằng cao ca tròn chám xùm rùa phở rõm
cục cồn sạch đóng nâng mục nghe sợi riêng xem xem tiền cái này bà choline nó phải giàu sẽ mềm sốc cục hiệp bằng bằng một bốn chẳng hạn dương dương trâu bụng pinh tam bứt xa để chiên on đi về miền nông không à hà còn là cháu bụng phát được cái đâu về ọt cục nó về ọt cục mà thấy mà giang tiết à hà khác có về ọt miền này bà có về ọt miền mà anh thằng nông cục à hà đấy đó chẳng hơi ca để từ tu ban đầu xa để chết lo lo bài này cứ mình nghe đi này dây được lấy bây giờ bưng lừa hà bỏ chơi nó cứ gọn nghe đi cả ta này hay để dân tàu xoay như rồi và thèm nè ca khoa xa để chết khô lín không cùng lòng phê miền tây phố ai nom ở chỗ đó cao mốc khó pro cả đây cái đấy bà khoa hà khô lín nó ai ai côn nó cao mốc khó pro cả đây ạ bà về từ chỉ ọt group á bà ọt group lẹ cả nặng ở tiêu hoa thái từ chìa chạy mọt ấy chăng tư đấy và từ chìa khoa thì chìa mà khang ấy chăng tư nó khu các ba ruộng tôi ấy chăng tư à nâng chăng à nâng bà xa nó khoa xa thì chìa khô linh nó khăn nóng cùng lòng bên miệng tình bùa chẳng ai nóm ở chìa ruộng nó cao máu cứ bắt đi bắt nó vậy nè đôi chứ nè sẽ trái miệng tình bùa trâu từ tùa tiến ở bán cục rõ đầu xa thì chìa khô linh này nhé chúng xuống là từ tua tiền xa để chết khô lý nâng dân thử bàn bì nà máu đầm bây giờ xuống bà cứ spirulina mà ca nâng spirulina mà ca nâng cứ chăm bách trâu trâu prao ở cục bong bong bột bốn ấy sẽ trái miên tây bùa ấy ọt miên bánh hà thế prao bà miên là tệ thị chuồn dương prao cho rằng nà spirulina mà ca nâng bong bong bột bốn chẳng hãy bàn khiếm bát có thua ca này nôm bình dôl ở đăng bình mốc nghĩa là bó xa để chết khô linh nó phải thua ấy ca đầm bay ở miền bình dâu vì phù bê khá dương ọt bàn dôl là dương bật đau chân tớ bê khá khoa xa để chết được lực lần chân ạ được khô linh này chết đau khoa khăn bê chân tớ đó cô nó cao máu với tớ chia bắt bằng đi bắt bằng nữa và chân khô bọc ở đây chân tớ chân dương bông bình dựng cục ná hay bài rô cả lại nào bấm pin mình bàn thế cứ phần lớn là Paul miền sáp hòa nó vừa miền tầng ở hỏi xa là chuyện bà xa là chuyện khô linh nắng hay bây giờ bằng há cái lưu gọt group bà chẳng đi cứ chia xa là chuyện vitamin môi tiết nữa cái hào khô linh nắng ảnh bà hà lớn cứ chô đò rai mà đòn nữa dương khơi tha về miền xa là chuyện vitamin nắng trả ơn đó bà trả ơn đó mình đã ban phần vô lấy tăng vì vitamin A, vitamin B, B1, B2 đồ hốt màu và mục nghĩa bảo vệ nâng dân bằng bằng bốn bốn ai nâng tu sản na hay tu sản na tiết tấu đồng bây ở căn tịch bắc căn tịch vô chức bắc hẳn phí tu này tì bảo vệ mùi mùi lớp chúng bạn xong thua ca thật thì bái tốt đó nó xa là chết bầm bòn mùi tiết chia bộ phết rẻ nè bộ phết rẻ và phổ phết rai nâng ta viên miên rai ấy khá nâu khăn ông spirulina mà ca nâng hãy việc chui ấy rai để mùi nó chui ấy và lời dân chù ta đò rai tì mùi cái này rai nâng một phây phổ phết nó rai đó rai tì mùi cứ rai calcium nó bỏ bóng bốn vô là calcium lọc nâng ấy nếu không spirulina mà ca nó có miên calcium đấy bằng bằng một bốn đấy còn là calcium nó chẳng gì trẻ đội lực lượng chẳng calcium nó bị lẹ cả nát à ha bẩm bòn chia à ha thấy về miên chùm nuôn tách tách về miên calcium nó tách tử về miên potassium nó tách tử về miên ấy tiếp tách tách tử nữa vì chùm rau châu khnề anh chẳng hãy bàn ta chia phần lực cái pol mê nữa bật tu ấy khoa ấy cả đó dương một group chùm muối bộ spirulina mà cả năng cả là dân được tuồi tiền tốc biểu bổng pin mình thám đầm bay cả mọi dân khóa pi là cả là khóa pi với cả rương ngay cả chừng ngư ngay nè phần tay bây giờ dây chu là đo chừng ngư từ đó là nó tiêm tía cá vì cứ hiểu bắn hỡi dân tiêm tía xong cú mọi bàn trầm tấu từ chạp chì nó bây giờ dây từ đó rương chừng ngư đó bà ở lối chu từ đó rẽ mùi tiết nó cứ rải calcium rải thì mùi ở chia sẻ và calcium mắng bong bong bột bột vừa là calcium á và nó cứ nông ca thay cho bay phần vừa lấy cứ khi ông bạn xong thua ca phải chia tha chia ca
ອັດຖະອະທິບາຍປົນຍົນໃນມຸກງຽຄໄຄໄຄເດແມ່ນລຸມອັດເດບາລຸມອັດນໍຈາລະນະອັນນີ້ກໍໃນມຸກງຽຄໄຄໄຄឲ្យບ້ອງບ້ອງບຸນບ້ານດັ່ງຖ້າສາໄດ້ຊິດບໍາປໍນັ້ນຖືໃຫ້ຄະບາອັນຈັ່ງອ້າຍເຈີນຕາມດານຮຽງກາຍຂອງມະນຸດຖືການກາລຊຸມດໍາໃບປຸງຣຶງຊັ້ງນັ້ນລະສາຊັ້ງឲ្យລະງມອມໃຫ້ນະກາລຊຸມເວຖືການລະສາຊັ້ງຈັ່ງປຸງຣຶງຊັ້ງຈັ່ງ បេះដូងសាច់ដុំហើយនឹងប្រព័ន្ធសរសៃប្រសាទរបស់យើងក៏ត្រូវការកាល់ស្យូមដែរដើម្បីឲ្យវាធ្វើការបានល្អដែរឃើញទេបេះដូងក៏ត្រូវការកាល់ស្យូមសាច់ដុំក៏ត្រូវការកាល់ស្យូមប្រព័ន្ធប្រសាទក៏ត្រូវការកាល់ស្យូមអញ្ចឹងអាកាល់ស្យូមនឹងគឺជាសារសារធាតុរ៉ែក្នុងសំខាន់ទេមកបាទយើងខ្វះកាល់ស្យូមអត់បានទេនាំឲ្យញ័របេះដូងឥឡូវហ្នឹងបាទប្រព័ន្ធប្រសាទនឹងក៏ចាប់ដើមមានបញ្ហាដែរ ແລະຈັ່ງໃຫ້ບານຍັງຖືບໍາເພັ່ງກາລຊິມນັ້ນນະឲ្យບານກົບກ້ອນຈະພິເສດຊຸມຫນ່ວຍສະປີຣູລີນາມາກາຫນັ້ນມີມາຄອມເພລາຍຜ្នែកອາຫານນັ້ນປານກ່ອນໂດຍວິຈະເລງໄວ້ຈັ່ງຖ້າບໍ່ຊັ້ນຈູລດອລຈຸງືອັນນັ້ນຍັງມີກາລຊິມບໍ່ໄທມໂຕຈຸມຫນ່ວຍດຽດນັ້ນບໍ່ຊັ້ນក្នុងລັກສະນະຊິຈຸງືນະຈັ່ງຮຽງກາຍຂອງມະນຸດຖືການກາລຊິມດໍາໃບປຸງຣຶງນັ້ນລະສາຊັ້ງឲ្យບານ
calcium đầm bay thua cao ở ban lọ đây. Các sức sát sản phẩm của bạn bằng hai ở khơi thả calcium đòi bằng thêm cho mùi vitamin D chui lớp bi sốc của phép ăn từ tiên để ai chui cà phê chùm ngư mà rít tức nồm em nâng chùm ngư lợi chiếm vậy đấy. Và calcium bộ vitamin D nó cứ ra sầm khăn từ tiên và chui cà phê đòi chùm ngư mà rít cà phê tức nồm em lợi chiếm ấy mà chọc đó. Và chẳng hãy calcium mình còn là chui ăn ấy bằng bằng bột bốn đó. Calcium mất chui trở nó sẽ bị riêng cài với vô riêng cài với thật calcium nữa. Cá khóa calcium khẳng ai nô mà cá bánh hà sọc cổ phiếp đôi chía nhẹ sạch đồng nè cơ nhé bọn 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 nhẹ sạch đồng ấy à, nâng chư đăng tới màu khóa calcium ấy nâng rù mùl cổ pơ nè à, rù mùl cổ pơ rù mùl sạch đồng nâng nâng bà chư chạc chạc nó đau chung quanh mọt chư chạc chạc nâng cứ chăng dây thật đôi chạc chạc còn chư nâng bạc chương nâng chạc chạc chẳng và nâng chia sẻ nhà khóa calcium ấy ở đau chung quanh mọt nâng có chẳng đây nhò nhò nế hiện nhò nhò đầy nhò nhò các ba lấy nâng và hot nế bệ đồn sau sờ lọc nế và hot bệ đồn sau sờ lọc ấy nâng nế nâng hot dù dút sau sờ lọc ở đâu khóa calcium các bạn vậy và khóa là dạ bê dù nôm ở bục ăn chẳng chỉ ngư bục ăn nâng chia chỉ ngư khóa calcium và hay cả nạc khóa tao về sở rây riêng xinh chết cột đào mình lọ đây đôi sạch đông và đôi nè bể đồn ấy chả đào lạ nâng chân calcium nâng cứ xâm khăn đó bọn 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 thở bọn pinh ở group và bọn pinh ở group và bọn pinh mình group thế cứ chia bánh hà sốc ở phía bài hay chia phí xe sở trây và xong phát đàm phá nhà sở trây nâng cứ thằng nghe nâng khóa calcium nà hay ta chả tao hơi miên chìm ngư bốc spôch ăn nó tư tại group kia nâng mà rồi nâng sân tại cao sắp hiệu rồi ấy để khóa calcium hay tìm bằng phót nâng cứ tha cao miên chìm ngư sau y rưu bốc ăn nâng đua là anh tình tuổi tao à chẳng nâng bạc vô đây mà đòn nâng chìm bùa sở trây đòi xa sở trây nâng quạt bạc bằng calcium cho ra tạm lý dạ ca cho lòng tuần lê tạm lý dạ ca bạc bằng chìm rộn đâu nó việc cắt nhức nhọp ấy chỉ đam lắc à nâng cứ sốt đặc khoa calcium miền này thay dựng bạch bằng chiếm dựng khoa calcium đôi chế này sẽ trái cái nào không vây không mê nhưng ạ bà vây xàm chiêng xàm pram xàm krach chủ sai ấy nâng bầm pinh nhá ấy nó cũng tục ở sport ăn bục ăn bà tất cả nà tìm bầm phót ở trâu bục ăn sport ăn ấy hay đặt đùa một bóng bạ bà chẳng nâng chùm này đang tiện tồn nâng calcium nó chẳng bóng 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 pinh calcium một group hay chìm xét calcium bài bà há tớp lọ bà tiết bí bà dốt đang ở phía xa là chết potassium nâng sodium bà xa là chết ní cư việc hạ phải là cái này chẳng chùm bát có lực chẳng phí vô mà chùm em chùn tại mặt đòn dương thọ lọp lư potassium thọ lọp lư sodium
và sa là chiết potassium sodium nưng sâm khan na bọng bọng bọn bọn na potassium nưng sodium chuối rẻ sa chiết tức ỏi tọ lịa phiệp na thơ mịch ỏi ỏi sâm piết tức nưng tọ lịa phiệp cũng ỏi lơ cũng ỏi khwa na vị chuối chuối rẻ sa nưng riêng cai របស់ មនុស្ស មាន ជាតិ ទឹក ប្រហែល ជា 60 ទៅ 70% ហើយ ប្រហែល ជា 40% នៃ ទឹក នេះ គឺ ត្រូវ បាន គេ រក ឃើញ នៅ ក្នុង កោសិកា ហៅ ថា intracellular fluid បាទ នឹង ទឹក វា មាន នៅ ក្នុង កោសិកា ណា បាទ ទឹក 60% នៃ រាង កាយ ទឹក 60 65 70 ហ្នឹង ប្រឡន បាទ riêng cai dính tức á bằng bằng bốn số bộ tức ba chờ nó nồng cồn nó sẽ tức đó hay tức nó cứ sai sập phía rồi này này học sập phía rồi nó ba sai sập phía rồi này học sập phía rồi nó cứ tha miên nồng cao sợi cả tức nó nồng cao sợi cả cái háo thá intracellular fluid này nè chung luôn tức này nó sẽ sol vì sai sập phía rồi đúng cứ trâu quan cái rốt khởi thành nấu cao cao sợi cả cái đấy nấu cao cao sợi cả nó cái háo thà extra cellular fluid đôi chia nấu nòng chiếm nòng tức rồi ngay khu ăn còn nón nừng nấu chuẩn lo cao sợi cả cái đấy và chẳng đập ở toàn tới thà tức nấu nòng khuôn dương nó cứ miền chuẩn lo pì học sắp tới chết sắp rồi cái nòng khuôn dương đó à và hãy nấu nòng khuôn bây giờ nấu nòng khuôn nè bạn nên thay đổi con đường cài từng mũi rằng còn thế bây giờ sắc sao chiều tối à tức học sắp rồi nó cứ về miền đổi con đường cao sẽ cán sai sắp rồi ai mà à đổi con đường cao sẽ cán nó kỳ háo ta intracellular fluid nè mà ấy à sol pia sai sắp rồi đó nè cứ đầu cao cao sẽ cả chân đầu cao cao sẽ cá cứ về miền nổi nè về miền đổi con đường chiêm mà đầu đầu con đường tức nè khua ăn còn khăn nâu chuẩn lo cao sẽ ca cái đấy và vô lấy vòng vòng bốn ai vô bà đấy tức tức nó còn khuôn mén phần đó về miền mũi nó còn cao sẽ ca mũi cao sẽ ca nè cao sẽ ca còn chiêm nâu nâng khua ăn còn khăn nâu nâng chuẩn lo cao sẽ ca này mũi thì mũi sẽ tức cái đằng và chẳng nâng nâng phải vô chun vòng vòng ở bàn chơi chỉ các cuối chạm rõm chúng luôn tức nó không cao sạc ca nâng cao cao sạc ca trâu bàn bạc bó đòi xa tệ bằng đống xa thiệt rẽ electrolyte chia bị xếp potassium nâng sầu dồn cái đấy và nâng chọn dây thật tức khẳng không cao sạc ca cả đôi khẳng cao cao sạc ca cả đôi miền ca bạc bó lời bỏ sân bớ bằng đông rẽ nè rẽ potassium rẽ sầu dồn nâng cứ thao vì miền phép mình bỏ cả đây dây đời xác đời lấy theo việc khoa ta cao là khoa bằng đông rai nắng vì nó mới prai pru là và nó mới prai pru là vô à bố ta xôm xô dôm nắng về chui rẻ sao tôi là dạp hiếp này chiếc tức nế và nó trong trong trẻ chun bong bong của bàn triệp chân và chẳng hết bàn dân thử miên là rai rai bố ta xôm nâng rai xô dôm nắng ở cục kron đó nè và ở cục kron potassium nâng sô dốn có chui đã xa sạch đống nâng propon sạch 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 sát ở miền sốc của phép là ô phong đài cái đấy và chân nâng cứ khóa ta khóa potassium khóa sô dốn nâng cứ tha việc thua ở miền cạp bạc bọt ta đó và ta đó cái hào ta chiết tức nông khu này vì ai lần chiết tức khăn phê rưu cổ chốc chiết tức khăn phê nế chân dân thở cá phục vụ rài nâng cứ thơ mách ở cực kron đầm bay ấy đầm bay ấy về miền tôi là dạng phép để chiết tức nông luôn ấy mà lúc ta bắt bong chiết tức nó mình bán và ở bàn thì tôi chỉ bánh hà bắt bong chiết tức ở tôi chỉ bánh hà xinh xinh trang tiền lời chiết tức nó có ở bàn đấy như vậy đời khách thà xâm biết tức nó có nông riêng cài dương nữa và à tức nó cao cao sẽ ca có đói à tức nó có nông cao sẽ ca có đói cơ thể việt thở tiên khi nên tụ vinh đầm máu vì miễn sum piet vì bởi vì vô lời quen ngay miễn sum piet về tiệt vẫn là nhom mình thua cả bởi vô lời quen ngay bây giờ cầm ao miễn cả sum sum ái của vì lẽ cái nào phải chạy cái tê nè chấn tức mấy dân dây thành đầu con ông khuôn nước miền phải chạy học sắp tới chết sắp rồi và hỡi sai sắp rồi về đầu con ông cao rồi cá
cầu bị nô nô cầu cầu sạc đấy anh chẳng biết tiền khi nào tàu mao biết tiền khi nào tàu mao nô pel để bản đông rải potassium hay đang sử dụng nước ngọt cướp nè càng na potassium hay sử dụng ngọt cướp nè việt nam ở miền miền cà lăng cho nên sầm biệt tất cả nè sầm biệt tất nô cầu cầu sạc nước sầm biệt tất nô cầu cầu sạc miền cà lăng cho họ chẳng biết cả miền bắc hà đôi chân hai bàn sờ rộp rùm nó thả cổng ối khoa và cả nắp bận đông rai từng pi đang khoa nòm miền bắc hà chết tật ơi nè và chẳng biết tới chi lăng chết tức từ hầm luôn đây chẳng tới hay bật qua chết tức với tới chi cất cù tùm rong nôm sau tùm rong nôm nè anh đứng rương cho anh tiệt nè chẳng sờ rộp rùm thả đầm bay cổng ối khoa xa ra chết potassium đang sâu yếu tỏa dương xoay như rộp bộ phần lật tập hấu đôi chìa hà nè spirulina maca chế đào nâng nâng bàn viên sụp vật tập hiệp nè và phần tay dàng nà có nói thở hụt tức ở cục đài nè trong trẻ chẳng hết á phần tay dương xua dùm nua thà cho bà hụt tức á mạch miên xa là chết bằng bòn chui bán ấy ọt bàn ấy hụt thật tức ọt miên xa là chết bằng bòn ọt bàn ấy vô càng là ọt miên xa là chết bằng bòn đôi chú ta xôm xô dùm tức là tức nâng có ọt tôi là dạp hiệp để vì ai lăng bếch vì ai chọc bì vì ọt miên xâm biết tiền cái đấy đó và chẳng bàn kê thở ca tăng bì nâng và chẳng nâng bà dô chùn bóng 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 bàn chế điệp nâng rai mùi tiết và rai mùi tiết cứ rai magnesium phải dàng lấy bà magnesium dương hào tham ma nhị xôm dương hào chẳng hào tham bì sạp rắn á dương hào tham rai ma nhị xôm nếu có nông spirulina mà ca nâng miên á miên à ma nhị xôm nâng chẳng bà bô ta xôm có miên à ma nhị xôm có miên à su dung có miên vì miên mà cầm phê rè nâng miên thằng o thằng anh bà ma nhị xôm cứ chia bộ phê rè để miên sẵn sầm khánh sầm rạp chuối sạch đông bộ phân sơ sạch bà sát chẳng nâng cầm rạch sko ôi tơ liạp hiệp cái nế bà ma nhị xôm cứ chuối chẳng á bằng bằng bộ bốn á ma nhị xôm cứ chia bộ phê rè để miên sẵn sầm khánh sầm rắp chuối sạch đống propon sạch sạch sát chẳng nâng cầm rắp score không chiếm ôi tôi dạp hiệp lò bảo sân bà lục nè mình từ tuổi bàn xa là chết mê nhà mà nhì xôm cực còn nụ tế cái nông hà là bà lục nè nụ tế ở dạp bê dù nụ tế lục nè nâng bảo chôm cao chìm ngư chạy trắng đôi chìa kèng bể đốm sạc bà chìm miền luôn tựng nụ bà em rứ bục chẳng lạc bà dương ọt miên mà nhì xôm khúc tế dương cao chìm ngư ọt nâng ai bà dân cao chìm ngư chìa tu tấu nế kèng bể đôn ai sạp mà chìm hiền khuôn nế tực nộm phá em rư cô bục ăn lạc nế chẳng hơi đáng cư dân thử bông pinh mà nhì xô mà cục vô mà nhì xô mà người chui xùm ruồn tọa đo xà rây điên ọ nâng bà chẳng nâng chọn bà chạy chun bong bong phụ nữ bàn chìa điệp đó mà nhì xô mà xùm khăn đáy rai nâng hay miên đô con spirulina mà ca nâng chẳng mà như xuống cứ chia rẽ nè để miền sạt sầm khán sầm rạp chui sạch đống propon sạch sạch sát ấn lên chiết score ở bán ở miền sọc phiệp lò person bản lục nè mình được tour bán sạt chiết mà như xuống cục còn cái đồng là ha là bản lục nè ở địa pel yunu tế và lục nè nâng phải chôm cao chìm người chắc chắn đôi chiếc kèn bị đốn sập mà chỉ miền cuốn tự nổ phải rứ phục chân lại và chẳng rẽ mùi tiết nó cứ mà như xuống bong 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 đó nó cũng đồng miền đó spirulina mà cả nữa rai mùi tiết ba rai cho đó nè rai một phây rai nó bạn là rai này rai à hà bằng bòn nè mình rai này nó bị giật tích cho lòng thằng rai đầy chạy à rai bởi miền bộ phê rai rai chìa nè chìa lộ hạ thiết nè rai chìa lộ hạ thiết rai này ở đây rai này cứ rai rai xa rai chết bằng bòn nè chẳng giật cho lòng khỉa nè chẳng rai mùi tiết nữa cứ rai ấy rai phosphor bà bọn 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 thọp lứa nữa bà phosphor và là phosphor nó thọp lứa mình rai xa để chết một bó này rai xe cho nên đó để sao lấy bà biết thả phosphorus bà phosphorus bà chẳng phosphorus nó cứ dạng mạnh dạng hào thả rai phosphor bà phosphor cứ chế bộ phết rai để miền sẵn sẵn khăn sẵn rạp ca lụt lọ ca thay tóm nâng chú chú chia lì ca nâng cao sự ca tình ơ xâm rạp ca cực cồng chùm lòng gen DNA và rai rai phosphor nó cứ chẳng bọc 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 đồn đấy và vì miền bởi giáo khăn ông ca chui ở lút lọ lọ
រក្សាថែទាំឲ្យល្អជួសជុលជាលិកានិងកោសិកាក្នុង cũng ở việc học nói chẳng gì chẳng đó, rai phố sổ có chui có trâu ca phòng để sầm rắp chui thôi to là giảm hiếp nâng prapra vitamin nâng rai đôi chiều vitamin D, iodine, magnesium, magnesium nâng zinc nâng sang cả sậy cái đấy, và phố sổ nó có chui thôi to là giảm hiếp prapra vitamin nâng rai, ba này tha à postwan có chui kê nó gọi ở miền cao prapra bản lò đây, nè đôi chia vitamin D, ba, nên có chui đôi chia rải mùi tiết iodine, rải magnesium, rải sang cả xây, cả nằm miền rải postwan nó thua à magnesium sang cả xây, iodine vitamin D nó thua cả bản lò, nên chẳng gì chẳng cái đó. Protein bạc khoa xa để chết rải postwan, nừng nó mày cá chìm ngứ chưa chấp cái nông chăng. Nâng chư chắp khăn ông sạch đông thế đấy chẳng nẹ chư chắp khăn ông sạch đông chư chắp khăn ông chăng nâng sạch tệ tôn nâng ca khoa phô xua nâng khoa calcio mà phía chẳng chẳng phô xua rai phô xua như vậy được lấy sẽ riêng calcio chẳng bỏng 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 sẽ riêng rai calcio chẳng và nó mình đôi kia đây và mình đôi kia đây còn là sẽ riêng tôi này tì viết á và protein bạc khoa sa đặc chất riboso nâng nhóm ở các chủng ngữ chi chập trong chăng nè chi chập sạch đống tế bật thuần thô nhóm ở sau sạch đống khắng miền bảy hạt lợi chất aroma chụp bột chụp bắp bảy hạt lợi đường hám đường kèng bề đủ cái đấy bạc khoa bền tén ở bàn này khoa bền tén tam bứt chia tu tớ được trong bàn lược là như chẳng bộ phụ rai on nắng về miền đông không à hà hay hà dương về miền là hà bài lệ cả nã ปลายผลายชื่ออาหารแบบลักษณะสัจไอ้จะดำละจังนะปนเอาสมเมียนในក្នុងอาหารนั้นให้ปนก่อนថាการเมียนนั้นเปรียบคล้ายเวียนเมียนติ๊กๆๆจังซะเวออดกรุบบ่าเวออดกรุบให้บ่ซั่นอะไรคล้ายเวกาลจิ้งปีอาหารแบบลักษณะสัจการนายยิงหูบจรานเวช่วยแม่นอดช่วยเด้นะเวช่วยก็ปนแต่เวเวคราวปีช่วยเด้อก็เวมีปัญหาดอลยิงได้เช่นพิเศษ การในยืนตัวเตียนฉลาดนึกว่าการอาศิตจะดำหลังจังเนี่ยการในยืนตัวเตียนฉลาดนึกว่าการอาศิตในจังไปโยลจูนจังไอจังบันทาเวียนพอลวิจิมิ้นหนึ่งพอลอะวิจิมิ้นวิจิมิ้นเมียนในทางวิจุยยืงแต่ดอกอะวิจิมิ้นเวียนมันจุยยืงว่าป้าพอลยืงหวิ่งเนี่ยเวียนเวียนประกาศอาศิตจังตั้งเนี่ยเวียนพอลปีจังมาจุยมาบอกมาเยอะกันนะจังให้บันกิจเรื่องเรื่องโยรุกเชียดเวียน เวเวฉลาดนอดปะปอลเลยรุกจิตนะรุกจิตฉลาดแต่เวช่วยผู้รุกจิตเวไอตรอัลกาไลน์จังเวอาจมีพอลปะปอลมาดอลยิงนี่แต่เบอร์เชลักษณะสักเวมันประกาศอัลกาไลน์เวประกาศอาซิดเวช่วยดอลไรดอลวิตามินไอเมนเป็นประกาศอาซิดเนี่ยจังเวมันเศร้าละอ้อสมัยสกปรกเพียบเองยัยโดยจอมนะบ่า จังไรนี่คือไรโพสฟอร์บอกบางบทโอนนะไรโพสฟอร์โดยบานเลือกลางจังช่วยช่วยสกปรกเพียบยังซึ่งปลาไผ่กาลโชมได้จังสำหรับมาดองเทียดท่าไรโพสฟอร์นี่คือจีบเพชรไรได้เมียนสระสำคัญสำหรับจุกาลุดล้อบ่าสำหรับกาลุดล้อกาไถ่ต้อมหนึ่งช่วยจุกจุลเชลิกาหนึ่งเกาสกาแตงอ้อหนึ่งสำหรับกรุบกรองกาจำลองแซนไรโพสฟอร์ก็เตากาผ่องได้สำหรับช่วยอ่อยต้อนระยะเพียบ หนึ่งปลาปลาปุ๋ยวิตามินหนึ่งไร้โดยเฉพาะวิตามินเดไอโอดินแมกนีเซียมหนึ่งซิงค์หนึ่งสังกะสีนะบะซันควาสารจิตไรโพสฟอร์หนึ่งน้อมอากาศจมื้อชีชับขนมฉังหนึ่งชีชับใส่ดมแต่บะทุนโง่บะควาทุนโง่น้อมอากาศใส่ดมคลังกันนะจังเนี่ยเด็กใส่ดมสวัสดิ์ใส่ดมไอ้บะเมาไปควาปุ๋ยไรโพสฟอร์ไรกาลโชมอันนั้น เวียกว่าหันนั่งบองบองปวดปวดให้ยืงอัดดังไงยืงเจตโรสไอ้เขาอะแม่ตัวโรอะมันจำเรื่องอะนะเวียกว่าไรอ่อนนั่งได้จังยูยูเวียกว่าเหม็นเวียกว่ามาไงปีไงได้เวียกว่าการไข้การชนะมาละได้จังเกิดเมียนจมือเศร้าอีสิ่งดมอะสวัสดิ์สิ่งดมอะ
nâng màu bị khóa rai ở nâng đại dương bật đầu tục dù phê chứ rứ có thay dương ọt dứt dương tổ rô à ca đọt sài khóc nếu ca đọt sài khóc với mình chua dương bán nâng đôi xa dương ọt dứt lần ấy bà chân bật khóa khăn nôm ở sau sẽ đóng miền bánh hạp lời chất và rõm chụp bốc chụp bó bánh hạp lời đường hát nâng kèng bê đồ bà tí pram cứ dương đăng ẩm bí rái chiếc đầy mà đồ lời mưa cái đó rải chiết đầy ở nó sầm khán đó rải đầy chứ phần rải đầy chứ đôi bàn bị chẹt chân thầm hên men rải đầy lô hạt thiệt đấy đó và rải đầy chứ rải xa chiết bẩm pon tái về mục nghĩa về chiết rải và lư rải đầy chứ miền này đó miền nó không spirulina mà cà nặng đầy ấy mục nghĩa bảo viết về thứ ấy và rải đầy chứ cứ tha việc xăm chùm mối protein đầm bấy bằng cá crop chim cả hòm nè rải đáy nhân chân bằng bằng bột bột rải đáy nhân xăm chùm mối protein bà này ta rải đáy nhân phong chùm mối protein phong thôi bằng cá crop chim cả hòm nè chân việc mẹ nè sợi slang khoa chim ấy thở ấy nè đôi giờ stray miền tây búa cái ao từ tuần tiền rải đáy ở tràn nè cái hào chiết đáy chứ nè chiết đầy ở tràn, phần chiết đầy nó mục nghĩa với chiết rải à ha bẩm pon, nè rải, tại rải đầy chiết đầy đầy chiết năm rải đầy chẳng, nên cứ bớt sinh phía bớt tư, phù về sằng vô, bớt sinh là bong bong bốn bốn tàu cá rải đầy, sầm rập, nẹt miền tây pú, chiết đầy sầm rập nẹt miền tây pú spirulina maca nó bao cài đó, miền rải đầy chẳng khăng chiết đầy chẳng. Chẳng chiết đầy chẳng cứ mục nghĩa bảo vệ thứ ấy rùm chứa mối protein đầm bấy bằng cách gọp chiếm cả hòm nè chẳng cũng ai sleet slang và nẹ miền tây bùa nó gọt nghe những sleet slang nè bùa gọt chẳng ta khóa nè khóa chiết đầy chẳng chẳng bàn kỳ trâu cá bằng pinh chiết đầy ôi cực rõn mà dán chuối cho đó co nó không tì đó và đầm bấy ôi co nó miền sốc của phiếp là ó cũng ôi cao máu miền chùm ngước sau gọp chiếm cả hòm nè nên sẽ trầy mềm tì bố ở dồn chân đấy hay spirulina maca nên về là o nè sẽ mẹp đo là o sẽ trầy mềm tì bố nâng và mùi tiết xâm rắc đất trình chún oxygen rồi viên chiếm nâng cao sẽ cả cái đấy và xâm rắc đất trình chún oxygen rồi viên chiếm nâng cao sẽ cả à chiếc đầy nâng về chui chứ cao nà dương miền chiếc đầy nâng chiếc đầy nâng không khóa chiếm cả hòm nâng và nó không hemoglobin nó biết đại khớp chiêm của hòm dưỡng à bộ red blood cell đó à cầu ca chiêm của hòm đó huyết chỉ nét đất trình chún oxygen nè còn tới nét chặt vô oxygen nó cứ bộ hemoglobin hay hemoglobin nó quay thở cá chết đầy khẳng đầm bay ở miền sọc của phía lo việc to cái này chẳng á bong bột bột việc to cái này chẳng dương hà ta khóp chiêm cả hòm dương sẽ mẹp đất trình chún oxygen bây giờ dương đọ thằng hàm chù tớ chiêm cả hòm nó rút tập càn suốt chập vô chiêm cả hòm bằng tớ ạ còn tới bây dương dây đòi si chùm râu tha bộ hemoglobin nó không khóp chiêm cả hòm nó chỉ nạ chập vô oxygen nè còn tới hemoglobin nó đâm bây ở miền sọc của phiếp là ó toàn tại miền triệt đầy nâng ạ nè đôi chứ đấy cả là khóa chiết đáy hemoglobin nó có ọt miền sọc của phiếp là ó đôi chứ đấy cả đất trình chun chiết oxygen đó đất trình chun usman oxygen đó có ọt bằng cái này cái đấy hay đôi chứ đấy bán dưỡng tàu cá chiết đáy ở bàn chả hơn đầm bấy ấy đầm bấy chuối mục nghĩa của chiêm cả hòm đó nóm oxygen ở bàn cục còn nè nâng bởi vô lòi ở xì chùm râu á bằng bằng một bốn và ở xì chùm râu chẳng hỏi bàn rài đại đi sầm khả na chui đặc chút oxygen rồi viên chiếm nâng cao sẽ cả cái đấy nè đặc chút oxygen rồi viên chiếm nâng cao sẽ cả bạn nên phải chun oxygen tập càng cao sẽ cả hãy đắp và phụ usman carbon dioxide tập lọt một mình nhé và rải đại miền tuần thì cà phê chấm ngư sau gọt chiếm cả hòm nè nấu cái nong spirulina mà cà đấy cứ rải đại những miền rồi hốt tập đó hà sập và muối đóng lơ pi và phụ rục và chiết spinach spinach nó bong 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 rục chiết đại chi hà nó spinach nó sạc với khiu khiu nó sẽ đến spi ra nó spinach nó sẽ bổ chiết đại và nó không spirulina mà cả nó khăng spirulina miền cầm rất chiết đại bù bài chi hà
đại thưa ở việc khai chia hà là ở bấm phốt xem rap nẹt khoa chiết đây nẹt khoa chiếm nâng nẹt biến tỷ pua cái đấy chẳng nẹt biến tỷ pua nẹt ấy nâng cứ chạm bài tờ prà bằng bằng một bốn đó rồi nẹt biến chấm ngư sleg slang sau chiếm khoa chiếm ấy nâng tờ cà prà prà spirulina ma cà nâng khăng à lấy mơ cà bị sau và dùng mơ cà bị sau 30 ngày cầu mốc cầm rách hemoglobin không chiếm bàn càng lắng mà phê mùi phía rồi hemoglobin nó cứ chiếm cả hòm mà nó về nâu chùm mùi khá nè tại càng là hemoglobin về là ó chẳng cứ chiếm cả hòm nó có càng lò đẻ nâng này chẳng á phụ khá nông khóa chiếm cả hòm á miền chất sắp răng phía rồi chia hemoglobin hay hemoglobin nó thử ca chết đầy nó thử ca chết đầy xâm khăn nâng không có tên chụp bốn sơ trây bầm bấy nè sẽ trầy bằng bấy nè, bàn to mà ha, đầm bấy ở chỗ xôm. Tại bài tình trực cao chìm ngước sau cổ chiêm của hồn, kì nế. Xòm thòm đá sẽ trầy kì thờ ca riêng xoay. Đã chẳng kì to mà ha. Đã to mà ha, tức viêm sau cổ chiêm, viêm tàu xô lịch, viêm tàu ọc cầm lăng. Bà, thòm đá ha, nó ngay đã chui ôi mà đúng miên cổ chiêm của hồn lắm. Đã có to miên xa để chết để nó ọt đi. Phụ kế bàn phật spirulina 4 gram. 4 gram về 20 gram và bằng tốt bây giờ hà mùi pêl mùi pêl chẳng bà hà bầy pêl hà kê bầy pêl về 60 gram và hà kê bì pêl 60 gram nè và chẳng nông nông tên chụp bốn sẽ trầy bằng bầy nhé bàn to mà hà đập bấy ở chỗ skôm tại bài tôi chưa cáo chìm ngước sau gram chìm cả hòm phụ kế bàn phát spirulina nó xài 4 gram vì sao mà đừng mà phải crop buồn cảm nó bật top bia ha một pel một pel bật top bia sam sắp ngày cày mốc bàn mặc hai cày mốc cầm rách hemoglobin không chiếm bàn càng lắng pi một phay muối phe rối tàu ở bàn lắng một phay muối phe rối pi đập chạy phẩm bún tàu đập bay chạy pi đây chia cầm rách là o thò mặt à quỳnh và nâng miền cao bị sao sao chiều chẳng chẳng hết bàn spirulina có đôi chia spirulina mà cà nó cứ lõ nè spirulina là o chiêng ở sốt sầm mai ngay nè khăn ông cáp chia báo chìm ngước sau gặp chìm cả hòm cái đấy ở sốt sầm mai dân miền bộ được chìm dây ra chết đầy ấy chẳng nữa và phải chết đầy bài lẽ cái nào sốt nó cứ theo việc mình là o đôi bộ phụ ở hà đi hà cao sky dân một số bàn là o chiêng chẳng về lươn chiêng về là o chiêng lấy dân mơ bị sao đó spirulina miền phía lịch thổ chiêng ở sốt sầm mai ngay nè khăn ông cáp chia báo chìm ngước sau gặp chìm cả hóm đây là bằng co lắng đòi khoa xa để chết bằng phón xâm khăn khăn cái đấy bà xin là khăn ông cạn đấy sau gặp chìm cả hóm nâng việc khoa xa để chết nè đôi chết đầy chả đá mà nâng bọc cài nè cùng ôi đặc sau gặp chìm rồi có khoa chìm đòi sai chỉ ngư xây tiết ăn rừng xây tiết nè nâng chẳng bị chạy chẳng hết á trường cá dường dây tha mà nụ khoa chìm nâng mên rương chả đá nâng mên rương tà môi đi trường cá rương đòi xa mà hà rít gặp chìm rương đòi xa mà hà rít khô chăng nếu có rương xây khá đĩa là bà mà dân hạ ta chiếm xo xì chiếm cả hòm mà chẳng hết á tại bờ sân là khăn ông cạn đấy quá chiếm đòi xa tè nó sau khi có chiếm cả hòm thoa mà đa quá xa là chết châm chết đầy xa chết bòn xây nhắc án nâng tục ôi spirulina mà cả nâng thua cả đâu chọp ơi ọt bà ở đây xưa là bà có mọi ta rương xế nhà nâng dương thử sắc xa xin kết tỏ tiệt bà chẳng khi bà có thua cả thật bài pram rai bà nâng nè rai miền một phây rai nó bà nà lỡ riêng rõ pram sân tâu bà khuyên thật chết hà sập nè tì hơi nâu rai Cooper rai Mongane rai Cobal rai Sangasay rai Iodin rai Selenium rai chá đó nè bà chẳng hãy đọc nông hà dương nâng về thư cao dương đòi xoay bộ vọt ấy bần tay dương về ọt dô thả nâng về chui dương đòi chẳng dương về ọt khom prăng ngồi bàn cục ròn tì mà nẹ nâng cứ thà từ tùl tiên mình dương bà dương quý kích ôi si chùm râu thà bà dương bưng lơ hà dương tà món vì ông ai miên xa là chết bùm bón lò lò bạp nâng tì vô ca từ tùl tiên bà dương dương tam tà chẳng anh từ tua tiên đầm bay sờ bay đầm bay ngang đầm bay chạy tập vận động thế nè về ban kết tro tham miên xa là chết ai nó lời hãy được như này ban dương dương trâu bẩm pin và to pin từ tua tiên hãy bẩm pin nè chỉ mỗi spirulina mà cà chỉ đầm lại nó cứ đầm bay ấy đầm bay ở group cầm ở qua tất cả là qua dương về miền pành ha
nè chẳng phải nhà sốc của phía mà chùm nuôn thông sọc ngay nó cứ cạc lớn đôi xa khóa xa ra chết châm lần bà xa ra chết bông bòn lò lò nâng bà chẳng ở lớn ít cứ tham hà sắp được tiên khiêm bát có xông thua ca chùm biếp chun bẩn nâng chư chạy thăm bóng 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 bàn tu sở nà hơi dốt dốt hơi chùi xe to to cái này đó bà hay bà xa bóng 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 trâu ca bức xa dụng bóng trâu ca chùm này đăng ấy complete chôn mơ YouTube bà YouTube EBC bình lưu sọc của phía đó bà EBC bình lưu sọc của phía đứng YouTube đoàn chùm này đăng phần này sọc của phía hãy bàn tu sở nà hơi xong chùi xe to to hay bà xa trâu ca bức xa dụng bóng phần này sọc của phía xem xế tu sập miền đó bây bà bóng đôi bàn bà chạy chùn càng đàm chẳng bà chẳng xong ọc cuốn xong chùm bếp lía hãy chúc nên được phía ti bà mùi bần tọa tiết ở lâu ní phía ti bà mùi